Nyoe malam nyoe siaran langsung bak radio. Bah ideungoe lé geuligong-geuligong meukupiah bansigom Aceh uroe nyoe nyang peugah haba kon Teungku. Kon Teungku nyang peugah haba. Nyang ka Teungku pih uroe nyoe hana ék tanggong jaweueb Teungku. Peue Teungku? Boh neukalon uroe nyoe Aceh lagèe nyoe ka goyang gayée kan? Masalah syariat meugoe pakoe tan kan? Lam kantô peumeurintah lôn tanyong bak ureueng droeneuh na Teungku. Kok jai Teungku uroe nyoe lam kantô nyan? Tapi kok hana beusuara? Peue Teungku nyan? Teungku peue beuna lôn peugah? Teungku ada lagi. Maka watèe tamong kaphé keunoe, instansi barang geupui keudéh, hana peureulèe teupue lôn. Asai ka troh kaphé, imè péng saboh karton, ijok bak Teungku Aceh uroe nyoe, ini mau Pak Teungku, ada lagi. Maka lôn boh nan Teungku uroe nyoe, Teungku ada lagi. Meunyoe bak péng ka gadôh Teungku. Maka tanyoe rakyat uroe nyoe nyang teupeu kiban tapeutheun akidah uroe nyoe. Neutagun tumpo beuleu-leu, pulang lawét nyoe ka na apam online. Hana peureulèe geubuet lé tagun-tagun tumpo ya Aceh. Sediakan HP Android, peugöt email saboh, tamong bak Play Store, download apam online, selesai masalah. Nyoe mandum-mandum, mandum-mandum, ih! Bangsat haram jadah! Ka duek lam pemerintahan, tapi ileumèe agama Allah hana ka jalankan di Aceh. Peue ka sangat inan maju. Bak peue Teungku-teungku droe kèe Teungku, peue Teungku ma keuh? Lôn hana peureulèe meusu Teungku kan, lôn peugah nyoe untuk sanjong, lôn peugah lôn hebat, hana peureulèe. Teugen kontrak lôn uroe nyoe tok ngon Allah Subhanahu wa Taala. Bahkan saya siap mati di panggung untuk mempertahankan agama Allah. Uroe nyoe péng perdamaian Aceh meusiribèe rupiah hana kujôh lôn. Hana kujôh. Bang meunoe-meunoe. Kadang droeneuh kon GAM Teungku, soe peugah kon GAM ilôn? Lôn teumé gulam seunjata, aduen meutuwah, ureueng syiek lôn, lôn teumé gulam. Oh, lhèe goe culek lôn tuan, lhèe goe, lhèe goe kon hana. Tapi meunan neupeuseulamat lé Allah, neunyatakan keubeunaran di hadapan rakyat Aceh. Uroe nyoe lôn guru. Nyang kon di teungku-teungku Bireuen uroe nyoe, hana kalon lôn, ka deungoe that di GAM nyan. Hana payah deungoe di GAM nyoe, di GAM nyan ka deungoe lam ma geuh. Nyoe teungku penyiar, lôn lakèe meu'ah, karena bahasa hana pat teuh, nyoe bahasa, nyoe kon teumeunak, mai, mai pane teumeunak. Kon teumeunak ureueng syiek lôn, pane teumeunak. Kon na lagèe geutanyoe geukheun lé yah namiet. Hai, kapeugah bak ma keuh, nyan teumeunak, ka teuti uroe tateuna namiet. Nyan nyoe meunan cit. Tapi lôn tuan beurani lôn teunak ma lam thon. Nyang peunteng, nyang peutimang kupiah, peutimang ija leudak lagèe nyoe, nyang tukang lagèe lakèe sumbangan nyang keuneuk na. Ilôn mandum kuturi, ma-ma kuturi royong nyang teungku-teungku nyan. Pakon lôn peugah meunan, na pajan na tom bak indatu teukeun. Syariat agama Allah urusan pemerintahan perlu. Urusan perlu. Urusan. Hana urusan syariat agama Allah bak pemerintah. Karena ulama dan umara itu seiring sejalan, tinggi pangkat ulama. Sabe-sabe mensuarakan kebenaran, tapi bak pemerintah hana pernah dijalankan kebenaran. Nyoe meunan. Tapi rakyat tengok, keu-keu mangin tengok. Tengok rakyat. Pakon meunan lôn peugah? Watèe pemilu nyang ka leupah nyoe, panitia meunyoe rhot lôn likot bayeue. Na penjebakan nyoe. Watèe teuka pemilu pilkada nyang ka leupah, dit ureueng hina Ayah Sot Jeunieb. Dit ureueng hina. Nyang keupeureuté laknat nyan. Beuteungku ka rakyat haram jadah. Nyan pukok nyan ulama ureueng syiek lôn, bèk neuaseuk keu nyan. Meusaboh watèe, meusaboh detik pih hana pernah geuduek untuk geuupat. Rakyat Aceh nyoe geujak peugah si A brok, si B brok. Ngon lôn tuan meurumpok berhadapan mata langsung. Tapi neuklik ayah, bah meunoe, nyoe kheueh panah-panah nyang ipok ateueh lôn tuan. Neumeudoa beuék lôn tanggong, nyan ban doa ureueng saleh teuh. Uroe nyoe geutanyoe tapatéh haba lanang-lanang, peureuté-peureuté mafia politik kan, tapatéh haba awaknyan kan, tapi haba ulama hana patéh kan, hana patéh. Neupreh ukeue Teungku beuh, lam partai politik, apakah itu partai nasional ataupun partai lokal, ini disusupi oleh PKI haram jadah, laknatillah. Nyoe nyang ka teubukti uroe nyoe. U Aceh bèk neupiké hana, nyang dikeue moh neuka jeuet lom, ka idong droe lé PKI. Nyoe di Aceh uroe nyoe, nyoe di Aceh meusilon. Maka watée na reuncana taneupeu ulama keu keupala peumeurintah, diet kaméng-kaméng laén, mafia-mafia laén nyang beungéh. Nyan keuh supaya mangat jih ceumeucue ijok keumai. Hanjeuet peue nyang keu keupala, keu aneuk peumeurintah jeuet intansi-intansi ubeut mangat jih kocok-kocok inoe jok bak pam online lam pukai ma keuh. Bah, hubung muka lagée laju nyoe lôn dam-dam lagée nyoe lôn peugah. Beudisiar, beudôh, beudôh nak keuneuk peutupat sigoe. Lôn nyoe kupeutupat hana peureulée kantô polisi ureueng lôn. Hana peureulée kantô MPU. Lôn nyoe neuneuk peutupat neuba blang gadéh bak ureueng syiek lôn neuba. Meunyoe lôn salah, bék neusak lam sel. Hinan nyoe abu neutimbak. Siap kuikrarkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nyan janji daripada Teungku Putéh RK NK. Ureueng nyang ka neucikop putéh bunoe ka neucikop, bèk neucikop, nyan ka neucikop putrang bunoe. Nyan peureulée tapeugah. Nyoe ban ka Aceh uroe nyoe ureueng syiek lôn boh, nyoe ban ka. Lôn nyang sakét até dan kuum ilôn han teunang arwah lôn, teungeut hai tem teungeut. Ié lôn jép sang kon ié nyang teujép teungku. Nyan teungku-teungku nyang na dalam roda pemerintahan uroe nyoe pakon hai beudôh diperjuangkan huköm Allah nyang beuteugong nyoe di bumoe Aceh. Hana sapeue lé bak pakoe nyan. Jinoe lôn peugah biôh mantong ureueng syiek lôn. Lam gampông kan, nyoe sesuai lagée geupeugah lé Teungku Keuchik bunoe. Teungku Keuchik bèk neuanggab sepele ngon droeneuh. Lôn sora lôn Keuchik, nyan saban kulét nyoe. Jadi kan, ureueng kulét itam memang peugah haba panas, karena darah keu'ung kamoe. Tapi kamoe